sorry, mo deranz twa enn kou. Mo ti pou demann twa enn zafer. Kael, pa tann li, non? Kael? Kael pa tann li, to ena konbien fwa mo telefonn li, li pa reponn ditou. Kifer? To konpran ki problem la arive? So lekip Manchester United li. Akoz sa bann dernie tan la, lekip la pa anform, alor ki kan mo sonn li, li pa pran. Me ki akoz football zot pa koze la? Li pa pran, get devan twa la, hein, to pe dir mwa sa, get deswit la mo pou sonn li la. Get si li pran. Ale, sonn li, sonn li. Enn sans, si, ki va Bondie donn mwa li pran la. Alo? Ki pe dir, Kael? Ki la arive, nou depi kamarad, nou gagn lager ki sa? Hein? Me se pa konbien fwa mo sonn twa, to fam ki pe pran, to fam pe dir mwa to pe dormi, se pa to okipe, ki la arive, Kael? Ki akoz football la, to bizin kou kase dan mwa? Wey, to gagn tiraz, tiraz, to gagn tiraz yer? Ki kokin, ki trafike, ki trafike, tou kou la fer boudia ou. E, mo imazinn twa, se mwa, mo imazinn zot la, Kael. Me la, bann la, me kot dimoun pou al lager, la, bann fer lager dan Lerop, sa la, bann problem ki arive la, la. Me la, zot korek, se mwa la, zot. Ki ki fer? Me Lerop pa konsern zot la, se zot depi dan Lerop, zot. Zot depi dan Lerop, zot, rien a fer avek Lerop, zot an deor, zot. Me Kael, mo pe dir twa zafer, Kael. Ale, gad, ale, gad. Bliye Lerop. Ale, Lerop, to ti ladan, apre to elimine, bliye Lerop. Right, hein? Me la, la, la semenn la, Kael. La, ena bann ti koup ki pe zwe la, FA Cup, sa bann zafer la. Ladan osi to pa ete? Sa semenn la, si to pou get to kamarad zwe la? Ase, ase bann zistwar la. Asepte. Sa, non, me pa sa. La, to pe dir mwa, se pa Benfica enn ti lekip sa. Ki Benfica enn ti lekip? Sa Benfica la, pa limem, pa sa lekip la, pa sa lekip la, me li eliminn sa lekip to ti sa, to pe koz sa antrener la, se pa Eric, se pa ki la. Pa enn Morisien sa? Enn Olandie. Me sa, se, li enn fret li, Benfica li eliminn li. La, to pe koz enn lot antrener la, se pa Pochettino. Me Pochettino, oh, Neymar, Mbappé, Messi, li pa pe kapav gagn koup, to krwar li pou kapav gagn koup avek Maguire, avek McTominay, hein? Hein? Ki zafer? To ankor touzour ena sans pou gagn lalig? Eh, Kael. Bon, eh, ase, ase, pa bien manier la. Eh, ekout mwa enn kou, ekout mwa enn kou. Alo? Eh, Tchombo? Ale, koupe. Me normal, li pou koupe. To tro mal, to tro manz latet koumsa, se sa pti la. Pran li sem, enn ti fenn, sa bizin pran li sem, ale, koup telefonn la. Sak fwa to zwenn li, to manz latet koumsa. Normal, li pou koupe. Ale, pita mo sonn li, pita mo sonn li, pita mo sonn li. Ale, ale, ale. Fasil sa. La pa pou tann li ankor la. Ale, ale, ale. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plann kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel.